konuşana ışığında birden yanı başımda buldum. Bir ağaç gibi çiçeklenmiş. Anladım. Almış yürümüş. Sarmış bu sevda içine. Gece yarısı elbiselerim. Ayakkabılarım üstüne düşen ay ışığı. İnsan böyle mi olur? Sevdaya tutuldu mu? Bütün eski kitapları okudum. Yaşlanmış güzellere sordum. Mutluluk bu mu? Ama bu sarışın ötekine hiç benzemiyor. Ah, daha yeni yeni anladım. O küçük elleriyle, gülen gözleriyle beni ne kadar seviyor. Kalmadı başka korkum. Düşünmeden eline bıraktım kendimi. Bütün dostlarım söylüyor. Bu sefer mutlaka tutuldum. O yanından döndüğüm gece yarıları güler konuşurdum kendi kendime. Tutmasam kucaklayabilirdim ağaçları. Kim bilir gelen geçer görünce ne derdi halime. Sizin de seviştiğiniz kardeşler mevsim bahara rastlarsa benim canım açılmak isterdi mutlaka bir başkasına. Öperdim evde ilk karşıma çıkanı. Uzakta. Şimdi çok uzakta. Onar tanesinden taze, kuş tüyünden hafif geceler. Kalbim ümit içinde yüzer. Dünyam yıkanır ay ışıklarıyla.
Ya arkadaşlar, yani adam şiir söylüyor, alkışlıyorsunuz. Biz şiir okuyoruz. Ya onlar böyle şey ya. Yani biz kıskandık. Kıskandık, kıskandık. En son değerli şiir söylerler. Ekibimizden Derya Hanım özellikle beni çok kıskanıyor. Erdoğan Bey dediği gibi. Ama yani şimdi en son finalde, yani ben böyle en üst perdeden söylerim de, yani alkışlamama şansımız var mı? Yok mu? Yani değil mi? Şiir okuyordu, en finalde okuyordu. Teşekkürler. Kısmeti kapalı gençlik. Melih Cevdet Anday'a. Maç kadar aşağı bir tütüncü tanıdık. Bir şişe rakı, bir merhaba, maksat hatır. Her akşam ayak üstü birkaç laf atardık. Ardından o kalka dükkanını kapatır. Ben açardım İstanbul'a karşı rakımı. İstanbul'a karşı hiç düşün. Bu ne iştir? Günün bir yarısı çamur, öbür yarısı durup dururken başlayan o baş ağrısı. Bunca yıl yalan okuduk, yalan söyledik. Aklına kim gelirse gelsin, bağır, ben veriştir. Üzgün, kısmeti kapalı, koca bir gençlik. Karşımızda canım İstanbul, canım deniz. İçtik, kahırlandık bunca yıl, dilsiz. Kimdi ki yaşamımızı berbat ettiniz? Sizlere el uzattık, düşman gibi itildik. Fakat İstanbul dev gibi büyük bir şehir. İyi kötü ne günler görmüş geçirmiştir. Geceleri yorgun çocuklarının terli alınlarında o doğurgan ana eli dinlendirir dizeleriyle, ümitlendirir. Kimse alamaz elimizden bu ümidi. Bunca yıl bu ümit bizleri tutan dimdik. Neydi düne kadar? Daha 3-5 kişiydik. Çektik kapıları, çıktık evlerimizden. Meydanlara sığmıyoruz kardeşler şimdi. Haziran, senin saçların, gülen gözlerin, Haziran günleri gibi aklıma gelir. Daha ağaçların gölgeleri serindir, kaçıp gidemem, gömülmüşüm sararan kitaplar arasına. Arka odalarında evlerin, gölgeler düşer çimili tabaklara. Hasır sepetlerde mavi ibrişimler, solar önünde pencerelerin. Bir dakika rahat yok senden. Elimde bir kibrit çöpüne değmesin. Saatte, kapıda, aklım, fikrim. Duvarda su buharının aksinden, dışarıda sağır bir akasyadan başka, kalmadı semtime uğrayan kimsem. Kalbinden daha hafif basma entarim. Tek benim halim olsun sana kasa. Olsun artık ne olacaksa. Yanımda saçlarını, eteklerimi uçuran, şu rüzgar çıksa da bir serinlesem. Gömülmüşüm sararan kitaplar arasına. Yetti bu sıkıntı, bu sınav derdi. Çekilmez oldu artık bu hava. Bir yerimden ayrılacak kuvveti bulsam, yüreğim öyle ferah kavuşacak ki. Adına yaktığım türküler. Ne söyler bu türküler? Ay karanlık gecelerde yüzen gemiler. Sevilip sevdikten sonra insan böyle yalnız mı kalır? Bahtına hatırlamak mı düşer? Ne söyler bu türküler? Bomboş ovalardan geçen trenler. Bir kere Menemen'den kolları kelepçeli bir adamla bir jandarma oturdular yanıma, Manisa'da indiler. Küçüktün annem söyledi, atımın adı Dilber'dir, İskender Bey dayımdır. Büyüdüm, neden
sonra anladım, has bahçede kör sarmaşık, karışık güller arasına. Ben şahin değilim, yükseklerde uçamam tek başıma. Serçe kuşu değilim, inemem nardalından pınar taşına. Pencerem denize karşıdır, oturur düşünürüm bazı günler. Seni beni mahzun eden bu haller geçer. Gün gelir, herkes gibi ben de ölürüm. Bu aşk yürekten yüreğe yeniler. Bir gün ağızdan ağıza dolaşır adına yaktığım türküler. Eyvah. Hürriyete övgü. Boşuna değil dökülen kan. Hatıran daha aziz çıkacaktır bu felaket senelerinden. Asırlardır bu böyledir. Bütün kötülükler geçer, yaşar iyi ve güzel olan. Sen çalışmanın ve düşünmenin hakkısın. Kanunların, nizamların üstünde. Tarihisin insanlığın. Her sevgi hayatla biter. Yalnız senin aşkın kalır genç çocuğa babadan. Boşuna değil dökülen kan. Şehirlerde, köylerde çocuklar büyüyecektir. Daha zeki, daha çalışkan. Bütün acılar unutulacak, şarkılar daha yürekten söylenecektir. Yıkılan evler, köprüler daha sağlam kurulacaktır tekrar. Yeniden fabrikalar yükselecek, tarlalar genişleyecektir. Boşuna değil dökülen kan, tarihin akışından anlıyorum. Kuvvet zamanla yıkılır. Yalnız senin uğrunda ölür insan, yarası acımadan. Bravo. Damlar soğuk, ağaçlar çırılçıplak. Kirli perdeler, solmuş eski resimler gibi her akşam pencerenin önünde. Manzaradan kurtulmak olmuyor. Tuhaf bir kasvet çöküyor üstüme. Unutmak, düşünmemek istiyorum. Ancak bilirim aşktır, arzulardır gene böyle günlerde kalbi sıcak tutacak. Bense bu yaşta ihtiyarladım. Bezgin bir adam oldum günden güne, kalabalıktan, dostlarımdan uzak, gördüğüm herkesten kaçıyorum, akşamları kapanıyorum evime. Yalnız kalınca bu saatlerde, elimde değil hatırlamamak, ağırlığını taşır ayaklarım, odanın içinde, öteye, beni, ellerini görürüm bölerken ekmeğimde. Artık geri dönmeyeceğini bilsem de, olanı biteni çoktan unuttum. Alışmıştım sana bir kere. Her tek başına kaldığım yerde karşıma çıkmanı bekliyorum. Son. İçimden hep iyilik geliyor. Yaşadığımız dünyayı seviyoruz. Kin tutmak benim harcım değil. Çektiğim bütün sıkıntıları unuttum. Parasız pulsuzum ne çıkar? Gelecek güzel günlere inanıyorum. Gelecek güzel günlere. Sonunda galip geleceğine eminim. İyiliğin, zekanın ve cesaretin. İmanım var zaferine. Aşkın, adaletin ve hürriyetin. Yetiştiğim halkın içinde bütün şiirini duydum çalışmanın ve sefaletin. Kurak ve rimşe gidenlerin türkülerine yorgun ardın dönüşlerini seyredin. Şairleri, peygamberleri düşünüyorum. Yaşamak o kadar tatlı ki daimi bir sevgi içinde. Galip sesini işitiyorum hakkın. Asırlarca zulme ve işkenceye.
gelecek güzel günlere inanıyorum. İmanım var bereketine toprağın ve makinanın kudretine. Parasızım, pulsuzum ne çıkar? Huzuru içindeyim rahata kavuşanların hayatının son senelerinde. Burası da Aspak değil Halil'im ama.